codifiée. Et moi, à l'intérieur de moi, je jubilais de voir ce bordel. Ça m'a inspiré, ça. Depuis sa tour d'ivoire, il a une belle vue. Il se contente de clichés, n'a même plus besoin de cligner des yeux. Dans sa tour d'ivoire, il collectionne l'art de ceux d'en dessous. Manque plus que les têtes réduites, les chaînes, les fers, les cicatrices, deux, trois tibias et la dernière goutte de l'oued. Du haut de sa tour d'ivoire, il craint les culs de la basse fosse. Tu sais, c'est eux qui gueulent avec une haleine d'égout, faite de tous les immondices qu'ils jettent du haut de toute leur tour d'ivoire. Comme nos rois, il craint la lame, l'impact de la lame de fond qui racle les gorges pour extirper des glavios de colère. Attention, la chaussée est glissante. Les pavés ont vite fait de s'échapper des mains, promptes à déconstruire les tours. Y'a qu'à voir, c'est du matériel de qualité, évidemment, avec une pénétration dans l'air du temps, de l'espace, des tempes, d'une précision de laboratoire. Les plaies sont nettes et sans bavure, à l'instar de la police. Là-haut, tout là-haut, il craint la gravité. C'est eux qui vivent de plein fouet l'attraction terrestre, plus près du noyau, plus près des pépins, des forces pleines d'agissements. Les vagissements de celles d'en bas lui font frissonner le tympan. Il a beau éteindre le robot dans son oreille, les vibrations font trembler sa tour. Ça fait peur, une tour qui tremble. Tu sais, c'est pas un arbre qui oscille, souple, conscient du sol, car les racines, les mycorhizes, la parole, l'arbre, il oscille, et s'il chute, il donne la vie. La tour, si elle tombe, elle se tait. C'est une chute. Le vide, peur du vide. En haut de sa tour, il a peur du vide, qu'on lui vide ses poches, qu'on lui vide ses veines, qui peinent pourtant à charrier son sang, épais, alourdi par les excès. En bas, Yel n'ont pas peur du vide. Les sommets, les abysses, Yel connaissent bien, et sinon, au second degré, suffisamment proches. Comme le vide des poches, des potes, des parents, des grands qui ont plein le cul des tours d'ivoire immaculées, car sa tâche coule, colle, touche. En haut de sa tour, il a peur. Il regarde sur ses pixels des foules assemblées, souriantes, calmes, unies, et il a déjà peur. La foule, elle, est sous le soleil, la pluie, les nuages de gaz, les averses des canons, avis de tempête, crie météorance. Personne ne l'écoute, tout le monde le sait, tout le monde est déjà mouillé. En bas, le niveau de l'eau monte déjà. Bientôt, ils nageront au niveau des fenêtres de la tour d'ivoire. Et c'est eux qui ne sauront pas nager, s'accrocheront au corps des premiers à avoir manqué d'air, qui seront tombés en l'air, donnant la vie comme l'arbre, et sa chute sûrement silencieuse. Tu n'y étais pas, tu ne peux pas le savoir. Lui non plus n'y est pas, mais il craint le bruit de sa propre chute. Merci.